horlama ve uyku apnesi hastalığı çok ciddi bir hastalık. İşin içine burun, geniz, küçük dil, yumuşak damak, büyük dil, bademcik, dil kökü hepsi giriyor. Ancak sizin tedavinizi planlayabilmemiz için sizin muhakkak uyku testine girmeniz gerekiyor. Evet. Bu işte altın standart uyku testi. Uyku testine girmeden, uyku testi sonucunu görmeden size herhangi bir cerrahi tedavi yapmak uygun değil. Ve size şunu söyleyeyim, sizin uyku apnenizi tedavi edersek muhtemelen tansiyonunuz açısından da çok daha faydalı sonuçlar elde edeceğiz. Çünkü uyku apnesi olduğu zaman hastalarda tansiyon yükseliyor, kalple ilgili sıkıntılar ortaya çıkıyor. Bunların en çok nedeni aslında geceleri yeteri kadar oksijenin girmemesi vücudunuza. Ancak dediğim gibi sizin uyku testine muhakkak girmeniz lazım. Yani